70, ulac 21 69 12 20, tuɣem tannumi yal ass n lḥedd si 9 alma d 4 akked Docteur Buyezri, amnay n lxir, ak-iniɣ azul u mselxir fell-ak. Mselxir lɛafya, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Anda ma tebɣum ma tellam, ad tilim yid-neɣ srid i wass-agi-nneɣ. Ass-agi tamsalt-nneɣ deg umnay n lxir tcudd di lehna ɣef tmusni, neɣ ɣer tmusni, ɣef yakk ayen icudden timsal n tmusni, ɣer tregwa n tmusni. Ass-agi akken tɛelmem, meḥsub teḥṣam yakk akken tellam, anda ma tellam akk. Ass-agi di tmurt-nneɣ Lezzayer d ass amenzu n ikayaden n lbak, yal yiwen yesɛeddi ɣer lbak, ncallah yal yiwen ineɛtab ad yeffeɣ leɛtab-is ar tafat. Ad nuɣal daɣen deg wawal ɣef annect-agi-nneɣ, Docteur, ɣef tmusni yakk s umata. Lameɛna kan qbel kan ma d-nuɣal ɣef temsalt-agi, Docteur, bɣiɣ nekk ass-agi mi ass-agi d ass agraɣlan n tyemmatin. Bɣiɣ kan akka yiwen wawal i t-id-tefkeḍ i tyemmatin, d lqima-nsent daɣen i dderya ur kssin ara lqima n tyemmatin, am wid yeqqar lɛuquq lwalidin. Naɛam. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ɣef usteqsi-agi amezwaru s anebdu tadwilt n wass-a, amnay n lxir. Mebla ccek, ulac acu ɛzizen, acu ɣlayen, acu ɛlayen am tyemmat. Ma sseɛd n win i tt-yesɛan iḥder-itt. Ahat llan wigad yesɛan tiyemmatin, mmutent. Mmutent, llan wigad imi d-teggra d nndama. Akka, yeɛni ur sferḥen ara tiyemmatin, ahat jerḥen tiyemmatin s umeslay, neɣ ahat ḍeyyɛen lḥuquq-nsent, izerfan-nsent, ahat yella wanda ferṭen. Ass-a ad bɣun ad ḥerzen tiyemmatin, ad xedmen lxir tiyemmatin, ulac-itent, ruḥent s axxam leqrar, wwḍent ɣer laxert, anda ara newweḍ merra, ad sen-d-teggri nndama. Walakin wigad-agi ad as-iniɣ ur yettfat ara lḥal. Ah, zwireɣ deg-sen, semmeḥ-iyi a Fayza, xaṭer aṭas, yeɛni, i yendemmen nndama tameqqrant. Ak-yini, neɣ ad yini, atan tura temmut yemma, ndemmeɣ, lukan mazal-itt i ddunit, ad s-ferḥeɣ, ad sellmeɣ f uqerru-s, ad ḍelbeɣ deg-s ssmaḥ d leɛfu. Walakin dayen, dayen, tfat, tfat ddunit, truḥ. Wigad-agi ad as-iniɣ, tekkset aɣbel i wulawen-nwen, madam tendemmem, jerḥen wulawen-nwen s nndama, win i ɣ-d-ixelqen yenna-d llant tewwura n tifrat, d ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi tewseɛ, ur teḍyiq ara, tewseɛ s waṭas. Xedmet lxir i tyemmatin-nwen, ɣas mmutent, s ddeɛwet lxir, s ṣṣadaqa ljariya, ad tṣedqem fell-asent, ahat win izemren, ddeɛwet lxir, atan, lḥemdullah, bkul lweqt tzemreḍ ad tefkeḍ ddeɛwet lxir, ad taweḍ, ad taweḍ, ad taweḍ ɣer lmeyyet, ɣer yemma-twen, u yerna ad tḥulfu, ad tefreḥ, ad s-tini atan mmi neɣ yelli tendem, temmekta-yi-d, neɣ immekta-yi-d, ur yettun ara. Win i umi yessaweḍ Sidi Ṛebbi, yefka-as lǧehd, ad iruḥ ad sen-d-yawi lɛumra, ad sen-tt-yehdu i tyemmat neɣ imawlan merra. Win i yessaweḍ Sidi Ṛebbi, ad s-d-iḥuǧ, beɛd mi d-iḥuǧ iman-is, ad s-iceggeɛ lḥiǧ d tunṭict ɣer laxert ara yawḍen, ad ten-sferḥen. Bɣiɣ ad d-iniɣ, a wigad yesɛan tayemmat, tiyemmatin ferṭen deg-sent, ndemmen ass-a, yella ubrid amek, yeɛni, ad reqqɛen ayen i s-xaṣṣen. Ma d wigad yesɛan tiyemmatin, mazal ttɛicint i ddunit, ad as-iniɣ, farṣet tagnit n tudert n yemma-twen, ferḥet-as, sferḥet tiyemmatin, ay atmaten, tiyessetmatin. Tayemmat yiwet i yellan. Ama sseɛd n win ara iferḥen i yemma-s, ama sseɛd n win ara yilin di lebɣi n yemma-s, ama sseɛd n win f ara terḍu yemma-s, yeɛni imawlan i sin, u yeɛni tayemmat akter. Axaṭer Nnbi ucbiḥ ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yefka-as tlata imuren, tlata iḥricen i tyemmat, yefka wis rebɛa i babaten. Akka i d-yusa di lḥadit iṣeḥḥan i ɣ-d-ssawḍen ṣṣuḥaba, ad irḍu Rebbi fell-asen. D awal-agi kan d-iniɣ tiyemmatin, daɣ asen-iniɣ ḥerzemt dderya-nkent, akka. Sidi Rebbi di Lqur'an yenna-d: "يوصيكم الله في أولادكم." Yeɛni ɣas ccreɛ iweṣṣa dderya bac ad ḥerzen imawlan, daɣ iweṣṣa imawlan bac ad ḥerzen dderya. Wa d-rnuɣ awal qerriḥen a Fayza s waṭas, yeɛni wigad yesɛan tiyemmatin neɣ tijidatin i yellan deg yexxamen n yemɣaren. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, wala yeɛṭik si zeg uxmuc, atan yewweḍ-iyi-d, nṭeq-d wul-im, yewweḍ-d ar ɣur-i, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, xaṭer d ayen qerriḥen s waṭas, d ayen qerriḥen s waṭas, mliḥ, mliḥ. Wigad yesɛan tiyemmatin, wigad yesɛan tijidatin, wigad yesɛan, yeɛni, ama d timɣarin, ama d imɣaren yellan deg yexxamen n lɛaǧaza, deg yexxamen n ṛṛeḥma, umi qqaren ixxamen n ṛṛeḥma, ahat lukan tella ṛṛeḥma deg wulawen, ur neḥwaǧ ara ixxamen. Ur neḥwaǧ ara ixxamen n ṛṛeḥma, lukan tella ṛṛeḥma deg wulawen, d ayen qerriḥen s waṭas, wigad s-iniɣ ɣiwlet, xedmet am akken ixdem yiwen tikkelt-nni iɛeddan, ad s-iniɣ ɛṭih ṣṣaḥa, Akka, tkellex-as tnefsit-is, imɣaren, wwḍen s axxam n yimɣaren, yuɣal yesɛedda aggur, cehrayen, tlata, iḍes yiwa d-irzu fell-as, ma yečča ur yečči, ur s-yufa lbenna i ddunit, lbenna i ddunit, ur s-yufa, yeɛni, lehna i ddunit-is, walakin mbeɛd, yeɛni, iḥezzeb, ixemmem, yendem, itub, iruḥ si baba-s ar yemma-s, yessufeɣ-iten seg uxxam n yimɣaren, nitni ferḥen, smaḥen-as, ɛfan-as. D ayen qerriḥen, ur bɣiɣ ara ad d-iniɣ awal-agi, xaṭer d awal qerriḥen, ahat ukan ad d-ḥkuɣ akk kra n ttfaṣil, balak ur nezmir ad nkemmel tadwilt akken ilaq, xaṭer d ayen qerriḥen s waṭas, walakin akken qqaren imezwura, Rebbi iɛeffu, iɣeffer i win iccḍen, iwexxer. Ḥerzet tiyemmatin, ad neḥrez akk tiyemmatin-nneɣ, ncallah. U ncallah ad rḍunt akk tiyemmatin merra. Ken-iḥrez Rebbi, ad iḥrez Rebbi tiyemmatin akken ma llant. Ncallah. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. D awal lɛali, docteur, tanemmirt-ik, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Bɣiɣ ad bduɣ s awal-nneɣ i wass-agi, ncallah tiyemmatin akk ad tent-iḥrez Rebbi s teɣzi n leɛmer-nsent daɣen. Ad nuɣal alamma d asentel n wass-agi-nneɣ, ass-agi nebɣa ad nemmeslay ɣef tmussni, ɣef tregwa n tmussni, a docteur. Naɛam. Tiregwa n tmussni. Qqaren di zik, win ibɣan, a win inudan yufa, win inudan yufa. Win inudan tamussni ad tt-yaweḍ, ad tt-yaf. Win inudan yufa. Tamussni tesɛa azal, tamussni tesɛa lqima. Tettak i bab-is leqder, tettak i bab-is lqima, trennu-yas di ccan, xaṭer yesɛa tamussni. Walakin tamussni-agi, ay tsemḥem ay atmaten tiyessetmatin, awah a Rebbi, ur ilaq ara ad ncudd tamussni ɣer lekwaɣeḍ, am akken neqqar lebda. Mačči kan lkaɣeḍ a Fayza, xaṭer tura ahat llan yemdanen cudden-tt kan lkaɣeḍ. Ayen imi d-nnan tikkelt-nni ɛedden ad nɛiwed, wigad yesɛeddayen ass-agi lbak, ass-in ncallah ad ken-yefk Rebbi nnajaḥ, ttewfiq, lkuraj. Limtiḥan i tesɛeddam, l'examen i tesɛeddam, ur ttwalit ara ar deffir, walit kan ar zdat. Ur ttwalit ara tkurijim, les corrections, acu da, ayen iɛeddan iɛedda, walit kan ar zdat. Ncallah ad tneǧḥem, ad tferḥem. Imawlan, welhet dderya-nwen s ubrid-agi, ncallah, yelhan. Ur sseḥraṣet ara aṭas. Ur sseḥraṣet ara aṭas. U zerɛet asirem deg wulawen-nsen, ḥadret ad tzerɛem layas deg wulawen-nsen. Win irebḥen ad t-iwefeq Rebbi, win ixesren mazal ad yerbeḥ. Ad neṭṭef asawaḍ. Ad neṭṭef asiwel, ulac uɣilif a docteur, ṣaḥit. Saɛid si Buzerriɛa, allô? Azul a Saɛid, lɛeslama-k. Azul a Farida, azul Fayza yid-k. Merḥba yes-k. Azul akk i wigad i d-yesmeḥsisen. Yeɛni, ad d-iniɣ, nekk ur s-qqareɣ ara Saɛid Buyezrin, ad s-iniɣ amɣar n ugdud. Allah ibarek. Atan yid-k a Saɛid, atan yid-k. Nekkni s teqbaylit ma nini amɣar, ça veut pas dire belli cayeb. Ad d-nini amɣar, parce que d amɣar n uɣrum, d amɣar asemni, d amɣar n lumma, d amɣar n uẓewwar. D lsas. D aya ad s-iniɣ nekkini. Acḥal ayagi nekk smeḥsiseɣ-as, ɛyiɣ, ɛyiɣ ad d-ssawleɣ, ad ṭṭfeɣ, ur ṭṭifeɣ ara, Allah ɣaleb. I leɛnayt-ik, ma teǧǧiḍ tilifun-ik, eǧǧ tilifun-ik kan akka, ad ak-d-nessiwel bac ad nsel ṣṣut-ik. A Si Saɛid, a gma, mi tekfiḍ awal-ik. Ad ǧǧeɣ nimiru i d-tessawleḍ, ad t-id-ssawleɣ tura ɣef uɣbel-iw. Tura akka, efk-d tamuɣli, efk-d ṛṛay-ik, mi tfukeḍ awal, eǧǧ tilifun i gma-tneɣ Ḥeǧǧuǧa dihin. A Saɛid, a gma, nekkini bɣiɣ ad ḍebbreɣ fell-i, aql-i ḥeṣleɣ deg yiwet n l'affaire. Nekkini d lǧar-iw, nekk zedɣeɣ dagi di Lezzayer, meɛna bniɣ di tmurt. Alors, sɛiɣ waḥed n 30 mitra, 30 mitra carré bac ad yi-t-id-ifk, yegguma ad yi-t-id-ifk. I 30 mitra carré. Nniɣ-as a gma, nniɣ-as efk-iyi 30 mitra, fkeɣ 60 mitra. Nniɣ-as zzenz-iyi-d, nniɣ-as efk-iyi-d i wudem n Rebbi. Netta yesɛa 12 iqṭaren, nekkini sɛiɣ aqṭar. Alors, tura bɣiɣ ad ḍebbreɣ fell-i amek ara xedmeɣ, acu n ubrid ara awiɣ. Umi teḥwaǧeḍ 30 mitra carré-agi? D abrid neɣ ad teswesɛeḍ ɣef wacu, yeɛni, deg wacu? La, la, d abrid, bac ad ɛeddiɣ ɣer uxxam-iw. Aywa, d abrid. Akka. Bniɣ, yettma d abrid seg ubrid ameqqran, ama d axxam-iw, ad ɛeddiɣ deg wakal-is, sɛiɣ 30 mitra carré. Aha, akka. Alors, akken bɣuɣ, akken ṭṭfeɣ-as medden, ṭṭfeɣ-as, iwḍeɣ armi ṭṭfeɣ ula d ccix lǧameɛ, ṭṭfeɣ-as armi ula d imrabḍen. Mais lmuckil ur yi-d-inni ara ur k-ttmudduɣ ara. Mi yid-sen, tlata yid-sen d aytmaten, win ɣer ruḥeɣ ad yi-d-yini tamurt tesɛa lwarata, ur zmireɣ ara, ruḥ ar flan, ruḥ ar flan, aql-i tura snin ayagi. Ncallah, ncallah ad tesleḍ awal n Bu Yezri, ncallah, ɣer deqqal, qqim kan yid-neɣ srid s ttawil-agi n ṛṛadyu, ad neṭṭef daɣen Ɣaniya seg Uqbu. Alo? Alo. Azul a Ɣaniya, ɛeslama-m. Madame, bɣiɣ ad hedreɣ akked wagi neɣ ad yessekcem numéro n téléphone-ines? Akken i m-yehwa, akken tufiḍ iman-im, ma tebɣiḍ ad thedreḍ yid-s srid, hḍer yid-s, neɣ ma ulac ad teǧǧeḍ numéro n téléphone-inem, amek i m-yehwa. Ad d-ǧǧeɣ numéro n téléphone. Ulac uɣilif, berra ur ssawaḍ ihi, ur gezzem ara, efk-as téléphone-im i le réalisateur-nneɣ i Ḥeǧǧuǧa. Akka Ɣaniya, ṣaḥḥit a taɛzizt. Taɣiwant a taɛzizt. Qqim di lehna. Ɛmer, azul. Azul, Massa Fayza. Axir d rrbeḥ. Azul i yimsebliden, timseblidin s umata, azul i Mass Docteur Buyezri. Merḥba yes-k. Merḥba yes-k. Allah yesselmek, ad k-iɛuzz Rebbi a Si Ɛmer. Did-wen ar usawaḍ Ccix Ɛmer si tɣiwant Taṣerdint. Allah ibarek. Lɛeslama-k, merḥba yes-k, sawaḍ atan ar ɣur-k. Ruḥ. Ad terḥeb s yes-wen lǧennet, ɣas ulamma xulfeɣ cwiṭ ṛṛay, ma ad tt-nerr ar wawal, axaṭer d awal akk i ṣṣeḥ. Anɛam. Ini-as, azul fell-awen s umata. Nekkini, awal bḍiɣ-t ɣef rebɛa iḥeryac. Bḍiɣ awal f rebɛa iḥeryac, uqbel ad nqaneɛ iḥeryac-agi, ad d-fkeɣ kra n yinzan, kra n yinzan awal. Qqareɣ-as, ma wezzil wawal, d awal awezlan, d awal awezlan i iḍellun, yeɛni, igezzem usiwel, atan igezzem usiwel-inek a Ɛmer, ur d-nsell ara akken ilwata lḥal. Alo, alo, a Ɛmer. Iwakken ad isellemt. Ah, labas, labas, ruḥ, kemmel awal-ik. Nniɣ-as, awal ma wezzil yefra, ma ɣezzif, ad d-yini kra. D awal i tent-iferrun. Anɛam. Awal ilul-d ar lkanun, itturebba-d di tejmaɛt akked di ssuq. Awal nekkini bḍiɣ iḥeryac. Aḥric amenzu, qqareɣ-as, awal d awal kan. Aḥric wis sin, qqareɣ-as, mkul awal s Aḥric wis tlata, qqareɣ-as bab n wawal, yettandi-asent bu txidas. Aḥric wis rebɛa, qqareɣ-as mi ara bab n wawal, d bab n wawal, dinna i ttemsenfaren idurar, ad nuɣal ad d-nefk f rebɛa iḥeryac-agi. Aḥric amenzu, awal d awal kan. Par exemple, ad nhedder nekk d yiwen, nekk d umeddakel-iw, ass-agi ma tsuqeḍ ar dihin, ma truḥeḍ ar dihin, ila axiri, ma txedmeḍ aya, ma txedmeḍ aya, truḥeḍ ar lweɛd-nni n waya, wagi qqareɣ-as awal d awal kan. Mkul awal s lmeɛna-s, ad nuɣal ar uḥric wis sin, mkul awal s lmeɛna-s. Mi yella yiwen deg wawal, d bab n lhedra, d amnay n lxir di ssuq. Kra n yiwet tallit akken iɣab ur d-isewweq ara, yeqqim azal n 15 ur isewweq ara. Imeddukal-nni-ines, leḥbab-nni-ines ḥaren fell-as, nnan-as: "Ay Ɛelṭara yuḍen, ya Ɛelṭara yella kra i t-yuɣen, ad nruḥ ad nerzu fell-as." Dinna taddart steqsan fell-as, ufan-t yeqqim di tejmayɛit. Imi jban fell-as, yenna-yas: "Lɛeslama-nwen ay izmawen, lɛeslama-nwen." Imi iruḥ ar uxxam bac ad ixebber lal deg uxxam belli atan yesɛa inebgawen, yufa lal deg uxxam-nni-ines d tin yettaǧǧan ufaɣ, yeɛni, tesɛa les moyens deg uxxam, d acu ara s-teqbel inebgawen-nni-ines. Yuɣal-d yefreḥ, imuger-iten, imi teddun ad kecmen, yes-wen ay inebgawen. Mreḥba yes-wen ay inebgawen. Imi ten-iḍeggef, yeqqim ar ɣur-s telt ayyam n wussan, yeggul-asen, yenna-yas ar teqqimem telt ayyam n wussan, ad ruḥen, yedda yid-sen berra i taddart, yenna-yas: "Tebqaw ɛla xir ay imeddaḥen." Ddan acḥal, yuɣal-d wis tlata deg-sen. Iruḥ ad d-yefru tlata temsal-agi. Yenna-yas: "A flan," yuɣal-d ar ɣur-s, yenna-yas: "Ḥbes, uḥwaǧeɣ." Yenna-yas: "A flan," yenna-yas, "ay Ɛelṭara," yenna-yas, "lhedra i ɣ-d-tenniḍ ass amezwaru imi d-newweḍ, lɛeslama-nwen ay izmawen, après tenniḍ-aɣ-d, mreḥba yes-wen ay inebgawen, après tenniḍ-aɣ-d, tebqaw ɛla xir." Ɛmer, Ɛmer. Anɛam, anɛam. Akin, nɛam-ak lxir, Ɛmer. Mačči aṭas n lweqt i ɣ-d-yeqqimen, yeɛni, wala awal-ik, Allah ibarek, imeslayen-ik ẓidit, d wayen lɛali. Lmeɛna, yeɛni, ad neǧǧ daɣen amḍiq i wiyaḍ nniḍen daɣen, ɣer deqqal ad yuɣal daɣen Docteur Bouizri ɣef akk ayen i d-tenniḍ ɣef wawal. Muḥemmed, azul, azul a Muḥemmed. Azul fell-awen. Axir d rrbeḥ, lɛeslama-k. Lḥemdullah, s wid n Bogor, mi ken-ṭṭfeɣ ass-agi. Nekkni yesɛan zzheṛ, ihi. Kul ddurt syiɣ. Atan yid-k ihi srid Docteur Bouizri, Muḥemmed, lɛeslama-k. Lɛeslama. Fell-awen, tili dagi si Buhinun. Ɛeslama. Ɛeslama-k, merḥba. Atan yid-k, atan yid-k srid. Ɛeslama-k a Muḥemmed. Axir fell-awen, wac rak a Mister? Ad k-iḥrez Rebbi, lɛeslama. Ça va, lḥemdullah, s Bogor mi k-ṭṭfeɣ ass-agi. Ad k-iɛuzz Rebbi. Acḥal-agi syiɣ, ur d-ṭṭifeɣ ara. Atan ass-a, lḥemdullah, nesla i ṣṣut-ik. Muqel kan, c'est les questions. Tamezwarut? C'est les questions, par exemple, aql-aɣ 66, ṭṭleb 40 sna kan taɛawed deg yid lǧanaza. Aywa. Mbeɛd, kkreɣ-d, ma tselleḍ, qqaren-d mbeɛd, tselleḍ, win iḥesna, d iqdimen, kkren-d akk i la Kabylie. Lqum-agi yeqqar, lqum-agi yeqqar, ddikar diri-t, lfatiḥa diri-t, tawiḍ lǧanaza, tawiḍ lǧanaza ulac ddikar, ad d-uɣalen ɣer-k ulac lfatiḥa, u biḍak lqum-agi diri-t. Wagi yeqqar, kker-d ufrux, yesselqam baba-s, wellah aql, ur d-ɛeddaɣ ara nekkini. Ad tesleḍ i tiririt-agi. Lqum-agi n tura, yeqqar ulac kullec, sabi, yeqqar lfatiḥa ulac, ddikar ulac. Ncallah ad tesleḍ i tririt, a Muḥemmed, ɣer deqqal. Tanemmirt-ik, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ṣaḥḥit. Ad nruḥ ɣer Lɛerbi seg Behlal, azul a Lɛerbi. Dda Lɛerbi, lɛeslama-k. Allah yesselmek. Merḥba yes-k. Azul a Docteur Bouizri. Ɛeslama-k a Si Lɛerbi, ɛeslama-k. Allah yesselmek, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Allah yesselmek. Et je suis toujours à l'écoute. Allah ibarek. Oui, c'est-à-dire, ddunit-agi ur tebni ara ɣef yiwen, tebna ɣef buhal. Tlufa. Tfehmeḍ? Kul yiwen wi yessin kra ilaq ad t-id-yini. Tout d'abord, ad srebḥeɣ lɛid tiyemmatin. Je leur dis bonne fête à toutes les mamans du monde, sans distinction de race ou de confession. Ilaq lɛebd ad yissin la valeur d'une maman, d'une mère. C'est avant tout Ève. Ève, c'est Ève, maman, c'est Ève, c'est elle, la mère de l'humanité, oui. Vraiment. Elle est la mère de l'humanité. Ilaq ad ssinen la valeur. Par exemple, yemma-s n bnadem, ilaq ad iẓer belli terfed-it pendant 9 mois. I terfed. Quelles que soient les difficultés, quelles que soient les maladies, les douleurs, elle l'a pris, elle l'a enfanté, elle l'a allaité, elle lui a donné son sein, et encore mazal, à 2 heures du matin, à minuit, à 3 heures du matin, ad tekker, teqlileḥ meskint, truḥ ɣer dduḥ, ad tẓer ma yella ur ssiɣ wara. Est-ce que vraiment il dort ? Est-ce qu'il ne souffre pas ? Ma yella ihlek lebɛid, daimen tettru fell-as. Nekkni s Leqbayel, surtout nekkni s Leqbayel, d lɛib, d lɛib ameqqran, win ara yawin imawlan-is dans une maison de vieux, neɣ un hospice. Wagi d lɛib, c'est un sacrilège. Vraiment, pour nous, c'est vraiment un sacrilège. Win ara yesɛun baba-s, neɣ yesɛu yemma-s, dans une maison de vieux ou dans un hospice, atan yenɣa ccreɛ. Xaṭer akken yebɣu yili, ad ruḥeɣ ad ttreɣ, bac ad d-awiɣ yemma ad tečč, neɣ i baba ad yečč. Ṣṣeḥ. Mais bien sûr, faut être humain. Nous ne sommes pas des sauvages quand même. Nous sommes des êtres humains. Ṣṣeḥ. Mis à part ça, tenniḍ-d tamussni. Tamussni, elle est plurielle. Elle est plurielle. Ṛebbi ixleq-aɣ-d, yefka-aɣ-d leɛqel, yefka-aɣ-d ifassen, il nous a donné 10 doigts. Il faut savoir manipuler ces 10 doigts. Il faut savoir faire quelque chose de ces 10 doigts. Wa ad yili d ṭṭbib, wa ad yili d amassi, wa ad yili c'est un forgeron, wa ad yili d afellaḥ. C'est ça la cohésion sociale. Ur nxeddem ara ddunit ṭṭbib d cordonnier. Non. C'est avec tous les métiers du monde qu'on fait un monde. Docteur. D awal lɛali, d awal. Tanemmirt-ik, yeɛṭik ṣṣeḥḥa Lɛerbi, tanemmirt-ik. Bla mzeyya. Akin yeɛṭik ṣṣeḥḥa Lɛerbi. Neǧǧ amḍiq daɣen i wiyaḍ, neɣ uqad nerf iseqsiyen-agi qbel. Ad nernu asiwel-nneɣ n Ḥǧuǧa. Ad nernu yiwen usiwel nniḍen, sakin ad nuɣal alma. Ad neṭṭef asiwel n Xaled. Allô? Azul a Xaled, ɛeslama. Merḥba yes-k. Ṣaḥit. Atan yid-k Docteur Bouizri, a Xaled. Ɛeslama-k a si Xaled. C'est la première fois deg lḥayat-iw ɛeddaɣ deg radio Lezzayer. Bala, ɛeslama-k, merḥba yes-k. Ɛeslama-k a si Xaled, ɛeslama-k. S wanda i ɣ-d-tessawaleḍ a Xaled? Ilaq ad xedmeɣ la fête tura, tfehmeḍ? Xlaṣ, kulci mebruk fell-ak, mebruk fell-aneɣ. Wellah ma fehmeɣ taṛumit niɣ taɛrabt, toujours ttniteɣ-d, jamais ɛelmeɣ akk acu i teqqarem akk. I tura tfehmeḍ taqbaylit ya axi, mebruk fell-ak, mebruk fell-aneɣ. Akken i sɛiɣ akk. Allah ibarek, serreḥ-as i teqbaylit, yallah, ad k-nsel, lɛeslama-k. Xaṭer atan ttniteɣ bac ad ɣ-tessiwlem, ur ɛlimeɣ d acu akk. Ṛṛadyu sɛiɣ-tt, ur ɛlimeɣ acu i sen-tessawal. Ini-d tamuɣli-k a si Xaled, merḥba, lɛeslama-k, acu i tebɣiḍ ad tiniḍ, lɛeslama-k? Ṣaḥit a gma. Allô? Allô, bonjour, madame. Ulac uɣilif, yegzem usiwel n Xaled. Ad nruḥ alamma d Ḥayat i ɣ-d-yessawalen. Allô, azul a Ḥayat. Allô, mselxir fell-awen. Merḥba yes-m Ḥayat. Salam wa rahmatullah. Ay leɛnaya, ma ṭṭewwileɣ ara fell-awen, ẓriɣ aṭas i d-yessawalen. Ulac uɣilif. Sɛiɣ un problème nekk yessetma akked watmaten-iw. À propos de l'héritage, c'est-à-dire bɣan ad ɣ-ḥermen. Wi bɣan ad ken-ḥermen, yiwen neɣ akken ma n watmaten-im? I tlata yid-sen bɣan ad ɣ-ḥermen, nekkni les quatre sœurs. Alors, voilà, nebɣa, la, ça fait waḥid plus de 5 snin ayagi, neɛreḍ, nebɣa ad k-nẓer a Docteur Bouizri, mais bon, Allah ɣaleb. Maɛlic, isal weltma Ḥayat, isal, baba melmi yemmut, Allah yerḥmu? Ah, yemmut en 75. 1975. I yemma-m tettɛici? Mazal-itt. Mazal-itt. Yalla. Tura, mazal ur tebḍim ara, neɣ, taluft attan? C'est-à-dire, mlalen weḥd-sen, bḍan. Bḍan, ben, nekkni fkan-aɣ-d une petite partie qui représente vraiment rien du tout par rapport à ce qu'ils ont pris. U c'est-à-dire, lmuckil ameqqran, yiwen deg-sen yenna-yaɣ-d belli wagi d ṣṣadaqa i kent-ṣeddqeɣ, ur tettalasem s walu. A Laṭif, a Laṭif, a Laṭif. Voilà. A Laṭif, a Laṭif. Alors, nekkni ur nebɣi ara lefḍayeḥ, ur nebɣi ara la justice, mada bya nexdem les trucs à l'amiable. C'est-à-dire, par rapport à les parents, la famille, quand même, on veut préserver akk tout ça, tfehmeḍ. Ulac uɣilif, a Ḥayat. Voilà, tura ma zemreɣ a Ḥayat, a Ḥayat. A Ḥayat. Anɛam. Sli-d a taɛzizt, nɛam, am lxir. Eǧǧ tilifun-im berra, sawaḍ akked Ḥeǧǧuǧa, ur gezzem ara, eǧǧ tilifun-im i le réalisateur. Am, sakin am d-yessiwel docteur ɣer deqqal. Ɛṭikem ṣṣeḥḥa a Ḥayat, tanemmirt-im a taɛzizt. Amennay n lxir. A win iferrun tilla, fru tamsalt-iw. S wawal rrzana tamusni, yal tigersi ad tefsi. Lakked Docteur Saɛid Buyezri. Ma qbel kan ma nuɣal ɣer iseqsiyen n yimsefliden-nneɣ, ad nkemmel kan awal ɣef tmusni a docteur, ladɣa daɣen ɣef widak yesɛeddayen ikayaden n lbak. Wigi yesɛeddayen lbak, ncallah ad ten-iwefeq Rebbi, ad sɛun lkuraj, ad ferḥen, ad ḍsen, tameddit neɣ ad qeṣṣren, ad xedmen cwiya les blagues, ur ilaq ad sen-iffeɣ leɛqel. L'atmosphère-agi n lbak, d tidet, yeɛni, tesɛa cwiṭ n lxuf, tesɛa cwiṭ n lhiba, d tidet, walakin bad mi qas dima akk décontracté, ama d imawlan, ama d lecyax, ama d inelmaden i yesɛeddayen. Ncallah ad ken-iserbeḥ Rebbi, ncallah. Lkuraj, win ayen tzerɛem ad tɣelltem. Kkset aɣbel ulawen-nwen. Tura ma d tamusni, nniɣ-d awah a Rebbi, tamusni d ayen yelhan, bla ccek. Tamusni tettak azal i bab-is, tettak leqder i bab-is, trennu-yas di ccan i bab-is. Walakin tamusni aṭas n tregwa i tesɛa. Targa tamezwarut, d yiwen iǧǧalasen imusnawen, d win iteddun d ugad i t-yifen. Akka i qqaren di zik. Lukan ad yerfed tamusni, ad yerfed ayen lɛali. Wi yafen ad yeddu d win i t-yifen. Xaṭer ad yerfed tamusni, tamusni tameqqrant, d tala n tmusni, win ijerrben ddunit, win yessnen, win izwaren, win, ṣafi, awah a Rebbi, bnadem ilaq ad yettak tameẓẓuɣt bac ad irfed tamusni anda tt-yufa, anda tt-yufa i yines. Tis snat, seg wayen yeɛnan ttejriba. Ttejriba, bnadem ma yella yettɛici ddunit, iǧerrib. Acḥal ifellaḥen tafeḍ di tfellaḥt kan ijerreb. Llant temsal di la médecine, ass-agi les médecins qqaren d tidet akka i tella. Tafeḍ yiwen yejreḥ di lɣaba deg udrar, ad d-iddem taḥcict, ad tt-iddez, ad tt-ixdem ufus-is, mbeɛd ad tt-id-prouver après belli d tidet, ad teḥbes idammen-nni, wa tekkes cicatrice-nni, ccama, wa s tejriba. Meɛna bnadem ilaq ad yesɛu tejriba i ddunit. Tis tlata, ilaq ad isteqsay. Xaṭer qqaren, asteqsi d tasarut n tmussni. Asteqsi d tasarut n tmussni. Bnadem ur ilaq ara ad isetḥi di tmussni. Akka, tagi daɣ d ayen yelhan. U tis rebɛa, Allah ibarek, tura atan tamussni tewjed, tiktabin llant, ttawilat-agi daɣen atraren, la technologie daɣen llant. Kulci ad d-yaweḍ ar ɣur-k. Kulci ad d-yaweḍ. Daɣ bnadem ilaq ad yerr lbal-is cwiya, ad yerr i tmussni n leqraya, xaṭer tikwal, Fayza, tafeḍ llant lumuṛ-agi n lɛeb kan akka, ad ikcem di l'internet ukada, ayen kan yettqeṣṣiren ukada. Neɣ s ayen n dir. Wah a Rebbi s ayen yelhan, wah a Rebbi ɣer tmussni, hata. U daɣ ad yili bnadem toujours modeste, nni qqaren mtwaḍeɛ, meɛna-is, qqaren zik i teqbaylit, win ibɣan ad yuzur ad irqiq. Irqiq ad tuzureḍ, irqiq ad tuzureḍ. Ad tesɛuḍ lqima akter. Ad tesɛuḍ lqima. Awal-agi yesɛa mi mazal ɣer tcerɛit n Nnbi ucbiḥ ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-d: "من تواضع لله رفعه." Bnadem akken yettili rqiq, akken yesreqiq iman-is, yettili modeste, mtwaḍeɛ, Sidi Rebbi ad as-yefk awal ẓiḍen, awal ẓiḍen n U daɣ ayen nniḍen, bnadem ur ilaq ara ad yeḥqer imusnawen. Xaṭer ma yella yiwen ad s-yini, dayen, nekkini ur rennuɣ ara i tmussni, ur ḥwajeɣ ara wa yi-d-yemlen, ṣafi, din i yuɣal yejhel. Netta ulac wa d-yinin tamussni wwḍeɣ-tt akk. Wwḍeɣ-tt. Akken tebɣuḍ tewwḍeḍ, mazal ur tewwiḍ ara, mazal. Daymen abrid n tmussni ɣezzif, aṭas n tregwa i yesɛan tmussni, u daɣ awah a Rebbi tamsalt taneggarut, ur ilaq ara ad ncudd tamussni ɣer lekwaɣeḍ. D tagi i iweɛren, ma yella yiwen icudd tamussni ɣer lkaɣeḍ, ɣer la licence, neɣ lbak, neɣ lmaster, neɣ doctorat, d aya kan, xaṭi. Seg wasmi tuɣal tmussni tcudd ɣer lekwaɣeḍ, aṭas n lqima i d as-iruḥen. Netta awah a Rebbi, nɛiwed ad nwelleh iman-nneɣ merra, ad nwelleh akk imdanen merra, tamussni ur ilaq ara ad tt-ncudd ɣer lkaɣeḍ. Lkaɣeḍ-agi ma yusa-d, ad yernu sufella ccbaḥa, ulac deg-s ugur. Walakin mačči sufella yecbeḥ yerqem, daxel mi t-ldiɣ yerka. Awah a Rebbi, tamussni ilaq ad as-nefk azal-is, ilaq ad as-nefk azal-is deg wallaɣen, deg wulawen, di twaculin, di tmetti, deg iderman, di mkul amkan. Ma nefka-yas azal, nekkni daɣ nettat ad aɣ-tefk azal. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, docteur. Ayen akka d-tenniḍ kan, ɣef yiwen wawal kan, yiwet tneqqiḍt kan tebdreḍ-tt-id zgelli-na, amdan ur ilaq ara ad isetḥi di tmussni. Ma yella testeqsiḍ, seqsi, mačči d lɛib. Ulac win i d-yekkren yessen. Seqsi, ladɣa ma testeqsaḍ s win i ijerrben, s win i ak-d-yefk tamuɣli lɛali, ak-d-yefk daɣen ttejruba-ines, i wakken ad telḥuḍ ɣef ubrid lɛali. Umi qqaren lɛalm a Beɛli. Yella yiwen qqaren-as Lḥaǧ Sliman Aguɛli, lɛalm a Beɛli. D win, yeɛni, yemmuten waḥed 66, 96 sna leɛmer-is, yeǧǧa-as akk anda llan imusnawen, yewweḍ-iten, yettak tameẓẓuɣt. Lukan ad yerfed. Walakin yerfed tamussni ɛlayen, tameqqrant, tameqqrant, almi semman-as medden lɛalm a Beɛli. Lɛalm a Beɛli, ɣas ur yesɛa lekwaɣeḍ, walakin d lɛalem irefden tamussni s wazal-is. Ad nuɣal ɣer isawalen n yimsefliden, a docteur, ad tt-id-nebdu s Si Saɛid si Buzerriɛa, i d-yefkan ɣef, yesɛa yiwen usteqsi ɣef wakal. Anɛam a gma Saɛid si Buzerriɛa, ad ak-iniɣ a gma, tella, nehder-d fell-as yiwen wass di lcode civil n tmurt n Lezzayer, lqanun lmadani, win umi semman akken l'ard lmeḥṣura, c'est-à-dire yiwen yesɛan akal yebna deg-s, d lḥeqq-is bac ad yesɛu abrid s axxam-is, seg ubrid ameqqran s axxam-is, wagi d lḥeqq-is, ama di tcerɛit, ama di teqbaylit, ama s wudem n lqanun. Tamsalt-agi nefka-d akk, yeɛni, ttfaṣil-ines, ama di ccreɛ, ama di lqanun, ama di teqbaylit, xaṭer ur tettaǧǧaḍ ara tamurt ad tettwaɛzel, ilaq bab-is ad yesɛu abrid ar ɣur-s, ad s-yeǧǧ bab-is. Tura dagi llan aṭas iberdan. Ya imma ad s-yeǧǧ abrid i wudem n Ṛebbi. Atan d lǧar. Lǧar iweṣṣa-d fell-as Nnbi ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam. Yenna-yak Ǧibril, ttweṣṣiɣ ɣef lǧar almi ḍunneɣ ad d-yas yiwen wass, ad d-yini lǧar ad iwret lǧar. Daɣ ma yella bnadem-agi, ahat, yeɛni ur yezmir ara ad tt-id-ifk, yeɛni s ubrid akka n baṭel, yeɛni s ddeɛwet lxir, d lḥeqq-is, yeɛni am akka s-tefkiḍ la proposition, tefkiḍ-as ṛṛay, tenniḍ-as eǧǧ-iyi 30 mitra, nekkini ad k-fkeɣ 60 mitra, yeɛni s zzyada. Wagi d yiwen n ubrid, wah a Rebbi, ur ilaq ara ad t-yenker, yeɛni, ṣafi, ur ilaq ara ad tɣab ṛṛeḥma seg wulawen. Tefkiḍ-as tawwurt am ta, Allah ibarek, tceggɛeḍ-as iɛerḍiyen, tceggɛeḍ-as imnayen n lxir, netta wah a Rebbi, ad ak-yini anɛam. s lferḥ d ameqqran, ad k-yini a lǧar-iw, arwaḥ ad neqqim, ad nwali amek, ad k-fkeɣ abrid, ad k-swesɛeɣ, yerna ad s-iniɣ i lǧar-ik, akken i tessewsɛeḍ f lǧar, Sidi Ṛebbi ad tt-issewseɛ fell-ak. Ad k-tt-id-yefk d tazmert, d talwit, d lehna, d leqder, ad k-d-yefk Ṛebbi lerẓaq ansi ur tedmiḍ. Anisi ur tedmiḍ. A win yeǧǧan, akken qqaren fell-as yeɛfu Ṛebbi wi s-yennan, a win yeǧǧan i yenǧan. A win yeǧǧan i yenǧan. Ṣafi, wagi awal nniɣ-t-id i lǧar-ik. A win yeǧǧan i yenǧan. Ad ak-yefk Ṛebbi lbaraka deg wayen tkesbeḍ, ma yella tesferḥeḍ lǧar-ik, ma yella tefkiḍ-as abrid i lǧar-ik, 30 mitra, Sidi Ṛebbi ad k-yeldi akk iberdan di ddunit-ik. Tura gma-tneɣ Saɛid, ncallah teǧǧiḍ tilifun-ik, ncallah ad nemsawal berra i tedwilt, ahat ad nezmer ad k-nɛiwen ayen umi nezmer, ncallah ad d-yefk Ṛebbi tifrat i wugur-agi tettɛicim. Ncallah, ncallah. Nruḥ daɣen ɣer Ɛmer, i ɣ-d-yemmeslayen ɣef wawal, ɣef inzan, i d-yefka ɣef wawal. Ccix Ɛmer, d aḥeddad n wawal, aɛṭik ṣṣaḥa Ccix Ɛmer. D agerruj umi d-tserrḥeḍ s yiles-ik, d awal yesɛan azal d ameqqran. Déjà mi tebdiḍ kan f wawal, tefkiḍ-d akk, yeɛni, iḥricen n wawal, d awal yesɛan azal, d awal, yella awal kan akka tenniḍ, yella wawal s lmeɛna-s, akken d-tefkiḍ akk, yeɛni, iḥricen i rebɛa, sɛan azal akken ma llan. Awah a Ṛebbi, awah a Ṛebbi, ad yuɣal wawal ad yesɛu azal. Tagi, dagi d aɣ-truḥ, imi tenniḍ d tidet, awal ḥefḍen-t yemdanen rrif lkanun. Awal ḥefḍen-t yemdanen ilmeẓyen di twacult, di tejmaɛt, di ssuq, di lǧameɛ, di temlilit, anda ttemlilin akk yemdanen, wa ireffed ɣef wa, wa yeḥfeḍ ɣef wa. S yeɛfu Ṛebbi wi s-yennan, zik, yeɛni, yiwen yettṛebbi wiyaḍ, asmi d-yaweḍ ad sen-ixdem l'examen, mačči am tura l'examen s twerqet neɣ s ustillu, kul yiwen ad d-yini awal. Dɣa ttɛeddin yiwen yiwen, yewweḍ-d ar yiwen, yenna-yas: "A Ṛebbi tehduḍ ul-iw, ar ṭṭaɛa ad iweffeq. Ǧɛel adrim-iw d lfeṭṭa, anda yedda ad isewweq. Tawwurt ma yeldi-tt weḥnin, ur yezmir ḥedd ad tt-yeɣleq." Dɣa winna yerra-yas-d ccix-is, le promoteur s lluɣa n wass-a, yenna-yas: "Ur qqaren ara medden ǧɛel adrim-iw d lfeṭṭa. C'est normal win yesɛan adrim anda yedda ad isewweq. Nebɣa wara isewwqen s wawal. Ad ikcem ar ssuq s wawal. Ad yaɣ tayuga s wawal. Ad iḍmen medden s wawal." Melmi ara yili wawal, yeɛni ad yeḍmen yes bnadem, bab-is, ma yella awal yesɛa azal. D ayen i mbeɛd i s-yenna, ini-as: "Ur qqaren ara medden ǧɛel adrim-iw d lfeṭṭa anda yedda ad isewweq", ini-as: "Ilaq ad d-tiniḍ ǧɛel awal-iw d lfeṭṭa anda yedda ad isewweq." Iɛawed-as-d, ini-as: "A Ṛebbi tehduḍ ul-iw, ar ṭṭaɛa ad iweffeq, ǧɛel awal-iw d lfeṭṭa anda yedda ad isewweq, tawwurt ma yeldi-tt weḥnin ur izmir ḥedd ad tt-yeɣleq." Aɛṭik ṣṣaḥa, a Ccix Ɛmer. Tiwwura. Ad nruḥ daɣen alamma d Muḥemmed, yemmeslay-d ɣef lǧanaza, ɣef iqqar ad tḥeṛṛem aḍekkar, lfatiḥa, ẓan kect. Tura gma-tneɣ Muḥemmed si Buhinun, d tidet, aɣbel-agi i d-tenniḍ, d aɣbel, yeɛni ttɛicin aṭas n yemdanen. Tura, yenna-yak yekker-d yiwen lqewm, iqqar-as lfatiḥa diri-tt. Yeɛni mi ara neṭṭlen lmeyyet, tella lfatiḥa. Ad s-fken ddeɛwet lxir. Ad s-tiniḍ fell-as yeɛfu Ṛebbi, ad s-irzeq Ṛebbi lǧennet ɛlayen, ad iṣebber Ṛebbi imawlan, ad t-itebbet Ṛebbi ɣef ssual. Wigi akk ddeɛwet lxir yelhan. Nekk ad ak-iniɣ a gma Muḥemmed, lfatiḥa tǧuz di tcerɛit. Tagi, awah a Ṛebbi ad s-nsel akken ma nella, lfatiḥa tǧuz di tcerɛit. Ma ilmeẓyen i qqaren ur iǧuz ara, a s-iniɣ ay atmaten, ay arraw-nneɣ, ad ken-iḥrez Ṛebbi, wagi mačči d abrid n leslak. Eǧǧ, serrḥet i waman ad lḥun. Serrḥet i waman ad lḥun. Mačči d tagi d tacerɛit i tettwalim d tacerɛit. Atan dagi, atan teccḍem. Nnbi ucbiḥ صلى الله عليه وسلم, mi yenṭel lmeyyet, a s-yini: "استغفروا لأخيكم وسلوا له التثبيت فإنه الآن يسأل." Ṣafi, ma yella neṭqen yemdanen, nnan-as ad fell-as yeɛfu Ṛebbi, wa d-yazen Ṛebbi ṣṣber imawlan, wa t-itebbet Ṛebbi ɣef ssual. Yeɛni d awal yelhan, d lfatiḥa yelhan. Wagi d ayen yeɛni icudden lfatiḥa. Ma d ayen icudden s adekker. Tura adekker-agi, ma dekkren medden, wwin-d ameslay yelhan, ad wansen imawlan n lmeyyet. Lmut mi ara tẓur axxam, mačči d ayen isehlen, d ayen iweɛren. Lmut ad tejreḥ tasa mi ara tawi win ɛzizen, ad tejreḥ ulawen mi ara tawi win ɛzizen. Ma yella ad d-asen wigad ara d-inin ameslay yelhan, s arraw-nsen imawlan, s arraw-nsen ugad d-yusan ad ɛezzin, d awal yelhan. Amek akka tiḥrem bnadem? Cfiɣ si temẓi-nneɣ nsell i ugad, yeɛni, yettaken ddeɛwet lxir, seg-sen d awal iqqar Ccix Remḍan i d-nebder tikkelt-nni iɛeddan, Lḥaǧ Remḍan Meḥfuf. Fell-as ad s-d-ɛiwdeɣ ma tsemḥem-iyi, madam icudd ɣer s asteqsi swaswa. I leɛnayet-nwen tura, ad wen-d-iniɣ kan kra deg usefru, init-iyi-d anda yecceḍ. Init-iyi-d anda yecceḍ. Ṣṣlat f nnabi ṭṭaher, netta d bab n ccfaɛa. Taqsiṭ n lmut ziɣ tewɛer, acḥal iberdan tesɛa. I yebɣu yuɣzif leɛmer, labud ad d-taweḍ ssaɛa. Tusa-d lmut s lḥerf n lif, tekfa lhedra d tteklif, ad cehdeɣ i d lɛali. Tusa-d lmut s lḥerf n lba, tufa-d lehlak d ssebba, ur as-zmiren ṭṭebba. A Ṛṛsul a bab n lqubba, amcafeɛ d keččini. Tusa-d lmut s lḥerf n ddal, s yisem ur yelli lebdal, telha ziɣ la tesseɛdal lfaqir akked lɣani. Tusa-d lmut s lḥerf n ḍa, leḥbab xedmen lefriḍa, nnan-as ayla-is yebḍa, ilaq ṣṣber i lqaḍa, wama ddunit d lfani. Asefru ɣezzifen s wazal-is, llan isefra wiyaḍ icuban deg usefru-agi, ma yella nesla i lexwan, wwin-t-id anda iḍur, ur iḍur, aytmaten, ur ttḥaret ara bac ad tḥermem kan akka leḥwayeǧ mebla tamusni. Nekk ass-agi newwi-d awal ɣef tmusni, ɣef tmusni, u s lqaɛida n ccreɛ, الأصل في الأشياء الإباحة إلا بنص, akka i d-nnan imusnawen imeqqranen n tcerɛit. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Docteur Bouizri. Ad nruḥ alamma daɣen Lɛerbi seg Behlal, i d-yefkan tamuɣli-ines sama ɣef tyemmat, ɣef lqima i tesɛa tyemmat, u daɣen yemmeslay-d ɣef tmusni, ɣef widak i yefka Rebbi tamusni, leɛqel. Acu as-tiniḍ? Yeɛni d imeslayen igerrzen s waṭas, Si Lɛerbi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ɣef tyemmat, lxir a rrbeḥ, subḥan Allah, bnadem. Awal i d-tenniḍ a Si Lɛerbi, yeffeɣ-d seg wul-ik, yeɛni, ncallah yewweḍ akk s ulawen. Yeffeɣ-d seg yiles-ik, yewweḍ akk s allaɣen. Ilaq ad nissin merra lqima n tyemmat. Yenna-d yiwen n wawal a Fayza mi d-yenna, tayemmat tettqliliḥ. Tasa-s, d ṣṣeḥ. Tettqliliḥ. Tasa, tettqliliḥ. Tettqliliḥ tasa yemma Fayza. Ẓriɣ tasa tettqliliḥ. Ula d awal, awal-is s wazal-is. D ṣṣeḥ. Tayemmat tettqliliḥ f dderya-s mi llan meẓẓiyit. Ass-a, di lweqt n les examens, tiyemmatin ttqliliḥent, am akken d nitenti i yesɛeddayen examen neɣ kter. Mbeɛd, mmi-s-nni ma yeffeɣ lxedma, neɣ iṭṭef akamyun, iruḥ ad yinig, ad isafer, ad tettqliliḥ, ad tettraǧu melmi ara d-yuɣal mmi-s. Yella yiwen si lḥaǧ, ad t-idker Rebbi s lxir, yeɛni awal i d-yenna, mi t-id-yenna, ad yettru, ad ttruɣ, yeɛni yid-s, mebla ccek, yeɛni ur tettqeddeq ara akk acu d-yeqqar, walakin yenna-yak zik, yenna-yak mi d-usiɣ deg yiḍ f 11, f 12 deg yiḍ, yenna-yak ad d-awḍeɣ, ad d-afeɣ yemma sufella ubalkun i tettraǧu. Yenna-yak tura acḥal ayagi temmut. Yenna-yak tura mi ɛeddaɣ di lǧiha-nni, netta ibeddel axxam, yenna-yak mi ɛeddaɣ di lǧiha-nni, di lḥuma-nni, ad ttnadiɣ, ad ttwaliɣ s abalkun-nni, ahat balak yemma mazal-itt deg ubalkun. D argaz ameqqran, walakin tayemmat tettqelliḥ tasa-s. Ur bɣiɣ ara ad nejreḥ taswiyin, ad nehder f tyemmatin aṭas, ad tettqil, yeɛṭik ṣṣeḥḥa Si Lɛerbi, xaṭer awal-agi d-yenna tettqliliḥ, d awal, yeɛni, d-iffɣen seg wul, iqerḥ-aɣ s tidet, ad tettqliliḥ f arraw-is, awah a Rebbi, ula d dderya ilaq ad ttqiliḥen daɣ f tyemmatin-nsen. Ma d ayen yeɛnan ugad-agi yettawin akka imawlan, d tidet d lɛib d ameqqran. D lɛib d ameqqran win ara yawin imawlan-is s axxam n yemɣaren. Ma yella tamusni, tamusni akka d-tiniḍ a gma Si Lɛerbi, ddunit mačči d yiwen i tt-ibennun. Bennun-tt akk, afellaḥ yeḥwaǧ ccix, ccix yeḥwaǧ ṭṭbib, ṭṭbib yeḥwaǧ aplombi, aplombi yeḥwaǧ amaṣut, amaṣut yeḥwaǧ akken ma nella. Akka i tgerrez ddunit, akka i tecbeḥ ddunit, s tmusni, s leɛqel d lmeɛqul, afus deg ufus, akka i nezmer ad nebnu ddunit igerrzen, icebḥen, d-ittaken, yeɛni, d-ittaken afud i yimdanen bac ad fehmen sser n tudert-nsen di ddunit. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Si Lɛerbi deg wayen akk i d-tenniḍ. Ad nruḥ alamma d Ḥayat daɣen a docteur, i d-yefkan yiwen usteqsi ɣer lmuckil ɣef lwert daɣen, tesɛa aytmaten-is, lmuckil gar aytmaten d tesmatin, Qqaren baba-s yewweḍ leɛfu Rebbi deg useggas n 75, safi, 5 iseggasen-agi-na, imi sɛant lmuckil-agi-na, bḍan iman-nsen, fkan-asen ciṭ amur amecṭuḥen, u asen-qqaren amur-agi d ṣṣadaqa i nṣeddaq fell-akent. Yeɛni ur tesɛimt ara lḥeqq. Awal qerriḥen s waṭas, smeḥ-iyi kan, Fayza, ɣef Xaled, yefreḥ, nefreḥ yes, walakin lɣaleb, yeɛni, yegzem usiwel. Xaled, daɣen Ɣaniya seg Uqbu, daɣen tessawel-d, yegzem usiwel-nnes. Ncallah, mreḥba yes-sen ass nniḍen, ncallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, docteur. Tura, Ḥayat, acu ad am-iniɣ? Yeɛni, d ayen qerriḥen. Ha-tt-an dagi tɣab tmusni. Tɣab tcerɛit, tɣab tmusni, tɣab teqbaylit, iɣab leɛqel, iɣab lmeɛqul, iɣab kullec. Ya ɛajaba. Si 75 acḥal n leɛwam, seg wasmi yemmut baba-m, ad fell-as yeɛfu Rebbi, yemma-m tella, tlata n watmaten, rebɛa n tyessetmatin. Mbeɛd atmaten di tlata ad bḍun weḥd-sen, mačči d lḥeqq fell-asen. Mačči d lḥeqq fell-asen. Mbeɛd ad ken-fken amurṣu kan akka d amecṭuḥ, yeɛni, mačči d lḥeqq fell-asen. Adɣa sur ma yerna-yas yir awal. Mi ara akin belli tagi d ṣṣadaqa, mi mačči d ṣṣadaqa. Wagi d lḥeqq-nkent. Ncallah ya Rebbi ad aɣ-d-tsellem. Ad as-iniɣ i watmaten-im, a Ḥayat, aw ḥemdet Rebbi imi tesɛam tiyessetmatin am tigad-agi. Ilaq ad tefṛeḥem, u ad zhun wulawen-nwen, u ad tḥemdem Sidi Rebbi, axaṭer lukan d-ffɣent d tiyaḍ, tamezwarut s ubrid n ccṛeɛ ad awint mebla lemzeyya-nwen. Tesɛam ara gram lemzeyya, xaṭer d lḥeqq-nsent, d amur-nsent. Ma ur tebɣim ara s tcerɛit ad ruḥen ɣer lqanun, ad wertent. U s ubrid n la justice, u ad d-iffeɣ l'expert, lxabir, u ad ken-yebḍu, ulac wara yextiren, ad txedmem tasqart, kullec ur d-iṣaḥ lḥeqq-is, ɛla ḥsab lefriḍa, yerna ur tesɛim ara lemzeyya. Nekk ad ken-iniɣ, acuɣer ur ttabaɛem ara abrid n lemzeyya? Ad tḥemdem Rebbi, tesɛam tiyessetmatin, ad d-qqar Ḥayat, nekkenti ur nebɣa ara lefḍayeḥ. Nekkenti nebɣa ad nefru s talwit, s lxir, s tiẓeṭ. Ad tḥemdem Rebbi. I weltma-k am Ḥayat akked yessetma-s, ad wagi d agerruj ifen tamurt, ay atmaten. Tiyessetmatin am tigad-agi, ifent tamurt, ifent lluzinat, ifent idrimen, ifent ikatkaṭen, ifent iberwiḍen, ifent kullec. Leɛqel ɣef lumuṛ n ddunit. Yeɛni, subḥan Allah. Yeɛni, ul ad yefreḥ, yesɛa, subḥan Allah. Subḥan Allah. Llan watmaten yettasmen mi ara slen imeslayen am igad-agi. Nekk ukan sɛuɣ weltma am tagi, s-fkeɣ kullec. S-fkeɣ kullec. Ci kenwi ɛajaba, bɣant tuṣra, bɣant ad ḥerzent sser n twacult, kenwi d tameḥqranit, yir meslay. Acu d axeṣṣar-agi? Ini, smeḥ-iyi kan, docteur, ad gezmeɣ kan awal-ik, s tamment akka qqaren, akken yebɣu yili lḥal daɣen taqcict terbeḥ di ddunit-is, tejweǧ terbeḥ. Lumeɛna dima axxam n baba-s, amur-is deg uxxam n baba-s, dima ur ẓriɣ nekkini, ad ttḥnin, xaṭer d win akken i yellan, ad ttnejmaɛent deg-s, d tyemmat-nsent, d rriḥa n zik-nsent, d rriḥa n imawlan-nsent, d lḥeqq-nsent. D lḥeqq-nsent. Ay atmaten, mačči d tamurt. Rriḥa-nsent, akka d-nniḍ a Fayza, d tidet, rriḥa-nsent. Ula qqar ad tḥeṛṛmem tiyessetmatin. Mazal ncallah ad nuɣal, yeɛni, ma irad Rebbi, idwil s idwil n wemnay n lxir, s aɣbel-agi ameqqran n trikat. D tagi d tifrat, Ḥayat, ncallah, ad rqiqen wulawen n watmaten. Ncallah, docteur, ila kan ad nkemmel kan ɣef temsalt-agi n Ḥayat, ɣef awal, ɣef lwert-agi akk. Aṭas n tamiwin ɣer ass-agi, docteur, di aṭas n, dagi di tmurt-nneɣ, ladɣa, dima, ladɣa ma yella ad xedmen zeɛma lefriḍa, neɣ ad qesmen lḥaǧa, di tamiwin n tmurt-nneɣ aṭas, dima, ladɣa ma yella tamurt, dima taqcict tettwaɛzal. D arrac kan imu yettakken, amek i qqaren akken, ur ẓriɣ amek i beṭṭun akken, gmu gar-asen kan, meɛna taqcict ma yella ṣaḥ, llan idrimen, ad tekki yid-sen, meɛna ḥaǧa n tamurt, qqaren belli d arrac kan imu yettak lḥeqq, yeɛni ṣṣaḥa-nsen, taqcicin ala. D tidet, wagi d aɣbel, d aɣbel d ameqqran, d ugur d ameqqran. Ẓer ma yella si leɛwayed, neɣ? Mebla ccek, yeɛni, tagi, d lǧehl i yellan deg wallaɣen, axaṭer, leɛwayed, d yir leɛwayed, leɛwayed iḥeṛṛmen taqcict di lḥeqq-is i trika, xaṭi. Maɛlic, mbeɛd bnadem ad tt-yessextir. Uki daymen, yeɛni, généralement, akk tilawin nneɣ merra ttsemmiḥent. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, d wagi i bɣiɣ ad k-d-iniɣ. Neɣ ssextarayen, ma ad taweḍ idrimen, neɣ ad taweḍ tamurt, neɣ ma d-neṭqent teqcicin, tiyessetmatin, ad inint i watmaten, awi-d kan ad tḥerzem tagmat-nwen, ad temyeɛqalem d atmaten, nekkenti si lǧiha-nneɣ, ad ɣ-d-ɣafren di leɛwacer, ad d-nerzu fell-awen, ad ɣ-tefkem axxam n twelliyin, ad ɣ-tefkem rriḥa imawlan. Allah ibarek, ttaǧǧant si lḥeqq-nsent. Walakin am akken qqaren, ad nqul k sidi, وانت عارف قدرك. Tura, daɣ tura bezzaf, bezzaf, smeḥt-iyi, u yerna timsal-agi nehder ass-agi ɣef tmussni. Llan wigad yesɛan lekwaɣeḍ-agi, diplumat-agi u kada, walakin tamsalt-agi ad yeḥqaren. Ad yeḥqer, ça veut dire tamussni, awah a Rebbi, mi akken qqaren, efk-iyi-d lfahm, ula ma ur yeɣri wara. Ur yeɣri wara, akka d-nenna docteur, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Werda si Tizi Uzzu, azul a Werda. Allô, axir d rrbeḥ, lɛeslama-m a taɛzizt. Allah yesselmek. Atan yid-m docteur Buyezri a Werda. Mselxir. Mselxir a Werda, ɛeslama. Mselxir fell-awen, Allah yesselmek. Lxir lɛafya, azul. A ccix, tamezwarut, dɛu-yasen deg uqbel i wigad-agi yesɛeddan, ncallah ad neǧḥen. Ncallah. Ncallah. A ccix, mačči d asteqsi i ak-d-fkeɣ. A ccix, bɣiɣ ad k-ssiwleɣ ɣer portable, a ccix, yiwet temsalt i bɣiɣ ad ak-d-iniɣ fell-as, bɣiɣ ad k-ssiwleɣ ɣer portable, bṣeḥ ad ssiwleɣ a ccix, ulac. Maɛlic a yelli, tamsalt n tilifun, Allah ɣaleb, ay tsemḥem kan. Aṭas i d-issawalen, ṣafi, nekk ma iliɣ akked umdan, ttakeɣ lqima aṭas i win yellan zdat-i, neɣ i wigad yellan zdat-i, mačči i uɛeqqa yessawalen. Walakin ttarraɣ deg yiḍ s waṭas, yeɛni, mi deg wass ttiliɣ akked lɣaci s waṭas. Tezmer ad teǧǧ uṭṭun n tilifun-ik. Eǧǧ-d uṭṭun n tilifun-inem, Ḥeǧǧuǧa, d nekk ara m-d-issiwel, ma irad Rebbi, nefs n ssaɛa mbeɛd tadwilt, ad am-d-iṣuni ar ɣur-m, ncallah. Ma irad Rebbi. Ṣaḥit a Werda. Kan ur ɣelḍeɣ ara, mi ara t-id-iniɣ. Ṣaḥ. A Werda, qqim kan berra usawaḍ, efk uṭṭun n tilifun-im i Ḥeǧǧuǧa, sakin ad m-d-issiwel ɣer deqqal docteur. Ad neṭṭef Silina si Micli, sakin ad nkemmel kan s Silina. Allô, Silina, azul. Allô. Merḥba yes-m Silina, ɛeslama-m. Lxir, ça va. Merḥba yes-m a Silina, atan yid-m docteur Buyezri. D'accord, ṣaḥit. Ṣaḥit a taɛzizt. Ɛeslama. Allô. Ɛeslama Silina, ɛeslama, allô. Mselxir a gma. Mselxir. Ça va bien. Ça va, lḥemdullah. Toujours selleɣ-ak-d, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Allah yesselmek. Ṣṣeḥḥa i d-tettakeḍ, waya ɣef tedwilin d-tettawiḍ. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Tnayen, tefkiḍ-aɣ-d sin sujets, c'est très important. Tefkiḍ-aɣ-d tamezwarut ɣef tyemmat. Tis tnayen ɣef tmussni. Naɛam. Neqqar nekkni tamussni d aɣilif. Tamussni d aɣilif. Oh, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Tis tnayen neqqar nekkni, nettli s aḥdid n wawal, win nenwal. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Diɣen ɣef tyemmat, الجنة تحت أقدام الأمهات. Ṣaḥit, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Mada bina nexdem lxir i tyemmatin-nneɣ, annect nebɣu nessekret ɣef tyemmatin-nneɣ, ur nessawaḍ ula d tisyat akk ayen ɛefent fell-aneɣ. D tidet, d tidet. Akka. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa Silina, tanemmirt-im a taɛzizt. Salut. Ṣaḥit a Silina, tanemmirt-im, qqim di lehna a taɛzizt, ṣaḥit. Werda ɣer deqqal, kid-na ǧǧet uṭṭun n tilifun-is, ad tessiwleḍ ɣer deqqal. Daɣen tenna-k kan ddeɛwa lxir, ncallah, ncallah ad neǧḥen, ncallah ad ferḥen. Hata kan, ukan ad neqqar, ma afellaḥ. Afellaḥ, a Fayza, ma yella yezreɛ, yekrez, ad yerju, d ayen ad iɣellet ayen lɛali. Ncallah. Walakin ma yella aseggas-a ulac, qqaren i teqbaylit, lukan ad tent-isseḥsab ufellaḥ, ur tent-izerreɛ ara. Bɣiɣ ad d-iniɣ, yezmer wegrud, aqcic neɣ taqcict, ad ɣren, u ad ɛiwzen, walakin ad xeṣren. Ad s-iniɣ belli ur ilaq ara ad aysen. Lmuhim, layas ur ilaq ara ad izdeɣ ulawen, bac ad rebḥen aseggas wayeḍ. Wacḥal i ixeṣren, jerrben terẓeg n lexṣara, mbeɛd lḥayat-nsen akk d rrbeḥ, si rrbeḥ ɣer wayeḍ. Akka, win iɣelten, win iɛettben, ad iɣellet, ncallah. Tura ad nuɣal ar, ad sen-yefk Rebbi nnajaḥ u ttewfiq. S wawal kan mecṭuḥen kan, a docteur, kan ɣer Silina. Silina, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, a weltma. Yeɛni, ama ɣef tyemmat, d ayen ixdem umdan, ur nezmir ara ad nerr lxir i tyemmat. Ad tent-iḥrez Rebbi akk merra. Ma yella d tamussni, awal i d-tenniḍ, yeɛni, igerrez. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Dayen, lweqt atan yewweḍ ar taggara-ines. Walakin, imeslayen-ik ur nuḍer deg wawal, Allah yesselmek, Allah yesselmek. Wigad akk d-issawlen, wigad yenwan ad d-ssiwlen, ur ṭṭifen ara. Ncallah ad ken-yefk Rebbi lxir d tixir, neǧǧa-wen tamɛict n liser, talaba n sser. Amnayen lxir, neɣ kiniɣ tanemmirt. Tanemmirt i kunwi akk i d-yellan yid-neɣ, qqim di lehna d lxir ar temlilit.